السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Watukufu wa Islamu, ngarinjiyao harimwa e chapitre numéro 3 yahe tafsiri al-Qur'an. Ikao usiku wa leo ngaridjo wenshi pvwadzima na Suratul Masadi. تبت يدا أبي لهب وتب. Sharha nedjanjiya oharimwa e sura iyo wanama. Haina mwanadamu ikao harumwa yende yatiye suluhu ya mdrume na mdrumshe wamanao. Eka mdru harumu wandru, wende watiye suluhu ya mdrume na mdrumshe wamanao, wandru wende watsahe mdrume suluhu, au watsahe mdrumshe suluhu, kwadjashinda watiye suluhu, waredjeyi mihono miruvu, basi mdru nadjuwe ka o wandru warumwa wao, ngapvo mdzima yapvo pvoko eroho yahe yo tsi ndjema. Tsena ngamsubutu nihwambiye, haukana e swahaba mtukufu, harimwa maswahaba tsena watukufu, ngapvo swahaba wambwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, harumwa wandru waili, wende watiye suluhu ya mdrume yamana na mdrumshe hahe. Wandru waili wala wende waredjeyi, Umar radhiyallahu anhu hawauzisa, هل أصلحتما؟ Emtiye suluhu baina he mdrume wo ne mdrumshe waredjeyilana? Wandru waili wala mbashe, reweleza waili hata kapvatsi yashinda yelewa ye suluhu kaidjakiri. Umar radhiyallahu anhu harenge mbuda handiso wabiha. Hamba ngamdjo mremani mbuda 100 za kamili au 80, hauka pvo nyi tsi wandru wa hindru, zeroho zahanyu zo tsi ndjema. Eka zeroho zahanyu zika ndjema, ye suluhu idjo kaindjiya pvo hari. Hauka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamba harimwa e Qur'ani ya ukana, فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما. Mwenyezi Mungu hamba nampare wandru waili, mdzima le hula, mdzima le famila. O wandru mdjoka waruma wala. Mwenyezi Mungu ngurambiyo kana, إن يريدا إصلاحا. Eka o wandru waili waruma wanu wende watiye suluhu. O wandru waili wakavumbula pvanu tsi nde mdrume ne mdrumshe. La. O waili wavumbula pvanu nda wala waruma wende watiye suluhu. Mwenyezi Mungu hamba, إن يريدا إصلاحا. Eka o wandru waili wanu waruma wende watiye suluhu. Wanu wandru wandzao kweli zeroho zahao ngazandzao ye suluhu indjiye. Mwenyezi Mungu hamba, يوفق الله بينهما. Mwenyezi Mungu ngudjo wafikisha zendrongoo izo zindje ndziyani, ye suluhu ngaidjo undjiya. Yapvo eka wanu kwa ngapvo mdru eroho yahe ilo mbi pvo hari, yapvo suluhu kaina undjiya. Haizo mkinisha urume mdru, badala uka yende yatiye suluhu, yende yendjeze shingo, yaridi yatine wola mdrume uka tsena pvanu tsirumwa ndje ntiye suluhu sha mdjo ka shila tsi hindru mdrumshe wola. Hau pvanu tsirumwa ndje ntiye suluhu bo mdrumshe sha pvale mdrume wola mdjo ka pvala shila tsi hindru. Haizo, yeroho yahe ketsi ndjema, nde mana suluhu yatsundjiya. Haizo nganandzo nimwambiyeni, eka mdru ngurumwa mdru yende yatiye suluhu, mdru natunde e mdru yamrumao. Mbatsu amba kana mrenge mapesa anu, bo wababa, bo wadzadze, bo mashababi wanama, mrenge mapesa anu, nganimlipvoni, mwende mwatiye suluhu. Mkinisho wandru mwarumao wanu, zeroho zahao ngapvo zitso ndjema nanyi mwawaruma. Haizo eka mdru ngurumwa mdru, yende yatiye suluhu, baina yahaho na mdru, au baina yaho ne mdrume au ne mdrumshe, namtunde, o wandru ikao ndo mwarumao wende watiye ze suluhu, eshele pvatsi djoka mdru wendza roho ya nkutsu, Mwenyezi Mungu yakatiya taufiki, eka mdzima harumwa warumwa, ngapvo ulo na roho ya nkutsu na mdru mdzima harimwa mdrume au e mdrumshe. Haizo wanama ngarinjiyao harimwa e chapitre numéro 3 yahe tafsiri al-Qur'an. Ikao e sura leo ngarelezao Suratul Masadi, تبت يدا. Raha nedjandjiya tafsiri yahayo wanama, wanashe wahangu, mashababi, warumwa duhazi. Namwishiliye baba nuka pvatsi ndrongoo ndjema, made ka mdru ngwandzo dini. Ka mdru akantsi dahoni ngushilwe darasa dini mdrume. Ya. Au mdrumshe akantsi ngushilwe dini mdrume. Hau mdrume hadjambiye mdrumshe ka buwe darasa ushi. Ngala raha tsiyo. Eka mdru aparisa mdrume washeleza mdru za Mungu. Hau mdru aparisa mdrumshe washeleza izo mdru ndrongoo za Mungu. Tsi basi wala umwesheleza hakubali ba. Sha tsi nde wala pvoko zira uzifu eka umwambiya kushila darasa utamba tawo basi le miontsi na mi occupé. Ngawe occupé, ngami chargé, bo chargé. Kuna we chargé hata kutsina dakika 20, 20 minutes za kushila darasa raha we djalala. Na bo hwende mbio ha dunia hata dakika 20, 20 minutes za utsoshila ndrongoo za Mungu mbapvi nge ulale. Ngwambo ka ngawe chargé, utsi chargé wa harimwa e batterie ya ho mdro wa jahannama. Ye chargé. Utsi chargé wa harimwa e batterie ya jahannama, uka hata 20 minutes kutsina utsoshiliya ndrongoo za Mungu. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mngu narihifadhi ne chargé inu. Mngu narihifadhi ne occupé itsidjo coupé wa harimwa e jahannama. Ba inu hatwari. Narika occupé hata sharti diwa ze za Mungu. Narifanye za dunia ne ze hata sha. Narifanye mbapvi tsena za Mungu basi nde zaribiha dunia. Haizo ngarelezao Suratul Masadi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب. وامرأته حمالة الحطب. في جيدها حبل من مسد. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب. وامرأته حمالة الحطب. في جيدها حبل من مسد. في جيدها حبل من مسد. سبحان الله. لا إله إلا الله. Mwenyezi Mungu narihifadhwi no mndro wa jahannama, yarihifadhwi ne le baya laho mndro, yaritiyo harimwa mbepvo ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu ngurelezo harimwa sura yinu ikao, eshaka utsongeza esura yinu idzube nde mwananya wa mbaba wa Mtrume Muhammad. Na pvanu maskini yotsuundriha ye famiyi ya mndru, yotsuundriha wala wayengo mndru nde famiyi. Yotsuundriha wala watsimbiyao mndru ze kufuru nde famiyi. No karina udjuwa rirentsi ze famiyi, lazima randze ze famiyi zahatru. Na warirende nayi, na waritsimbe nayi, sha lazima rido handza ze famiyi zahatru. Mndru atsi décourager hayenge famiyi ba nge yimyengao, ba kapvatsi yayengwa ne famiyi hana Mtrume Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Mtrume Muhammad sallam hayengwa ne famiyi yahahe, wo ndo wafuliye Mtrume lebwe, nde famiyi. Angaliya emndru woyi udjo kandza pvwe Mtrume sheo hote ngoni, woyi nde mwananya wa mbaba wa Mtrume. Mndru atsidjo yengwa ni mdjomba wahe adjo décourager hamba ntsumsaidiye mdjomba wangu tsena. Utsiyengwa ni mwananya mdzadze waho, wawe mwana mshe, watsike mndru wahe famiyi hauyenge, hudjo amba ngo myengo kutsumrenda zema. Warende zema, uka Mtrume sallallahu alayhi wa sallam mbo kana, hayina mndru ikao ye swadaka ndjema, nde swadaka waitowa, wanika mndru wa famiyi ikao ye huyenga, ye kandza bwele dzitso ya huone. Yo nde swadaka ndjema, harimwa ze swadaka. Nde swadaka udjo hitowa usaidiye mndru wahe famiyi yaho, pvoko eroho yahe yombi. Pvala we mnikayo, pvala husa hutowe husuda mbi yahahe, pvala husa hudjiprotéger, ne roho mbi yahe bwana wola we mnike swadaka. Tsumnika, basi Mwenyezi Mungu ngutsu uhifadhwi ne shari shahe mndru wola wa famiyi pvoko katswandza huone. Basi, Abu Lahabi, woyi mwananya wa mbaba wa Mtrume. Tsi mndru wa hule, mwananya wa mbaba hahe. La ilaha illa Allah. Woyi mwananya mbaba Mtrume hahimi adui katswandza wone Mtrume, Mtrume hatabishiwa ne famiyi. Wano wendji waka utabisha Mtrume nde famiyi maskini. Ili rirenge mfano. Basi Mtrume Muhammadun haka udjulwa kaye mndru mwaminifu. Mndru mwaminifu, mndru mwamba kweli, kadja paro amba ndrabo. Basi wola Mtrume Muhammad swalla sallam hatsanganya wandru wa Maka, uka wandru wa Maka ngwamdjuwao. Wakati Mwenyezi Mungu yawambiya, yambiya Mtrume ka fasda' bima tu'mar. Pvenuwa izo waamrishiwa bo Mtrume. Pvenuwa weleze wandru ye dini. Pvenuwa uka dini yaho Usilamu nde dini nyitukufu. Pvenuwa utsire mndru. Idjo ka huyenga na huyenge. Idjo ka hudeya na hudeya. Eka za Mungu zidja na zipvenulwa. Mwenyezi Mungu hamba, فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. Pvenuwa izo udjo ka hambiwa. Ure dingo, uwapve dingo emaadui. Makafiri utsike mwara nao. Mwanamshe subutu ambe za kweli ho dahoni. Mdzadze subutu ambe za kweli. Owone mwana waho aho mdjo dahoni subutu muzise bo mwana wangu pvanu ngwenda. Ukanda. E mwana waho abala telefoni ya nyumeni adjo dahoni muzise. E telefoni inu yabala ya hula yanda ya unika ndo. Nawe kudjalipvwa. E huliya ndo nawe kudjalolwa. E huliya ndo nawe kutsufanya hazi. Subutu wambe kweli bo mdzadze ho dahoni. Utsire mndru. E mndru mme katsuswali, subutu wambiye mndru mme, bo mndru mme hanga muhandzo, she swala yo lazima swali bo mndru mme. Watsina swala ya ndola inu kena udjo yenshi. Subutu ambi mdrumshe haho, bo mdrumshe hari pvanu pvatsina swala ndola kena kaudjo yeshi. Mwenyezi Mungu hamba, فإن تابوا وأقاموا الصلاة. Eka makafiri watubia, wastaghfiru, wandiso swali. فإخوانكم في الدين. Yapvo ngwao wananyanyi harimwa Usilamu ne dini. Sha utsuswali, wakati mwananyaso harimwa Usilamu. Yapvo ntsina udjo nilale na mdru tsi mwanama, bo mdrumshe hangu karadhi. Ntsina udjo nilale na mdru Mwenyezi Mungu yamba harimwa Kur'ani ukaya we tsi mwanama, ntsina usubutu nilale mi nawe harimwa Usilamu, kutsi mwanama harimwa Usilamu. Randzi kutsuswali bo mdrumshe, ntsina udjo nilale mi nawe, karadhi. Ngo wandiso uswali, awe ndola inu karina udjo rienshi. Subutu ambi mdrumshe haho. Subutu ambi mdrumme haho. Subutu ambi yo wana bo mwana haho. Mi nda mi na uzaya, wala ho tumboni hunu, ngandzo swali. Ka kutsuswali, ntsina udjo nienshi daho dzima mi nawe bo mwana, na uzaya, udja harimwa nyumba inu, udjambe kutsuswali, waabudiye Mwenyezi Mungu yaka unisaidia, urohe ho mbani hunu, na tsuhufa, na uka usuroha ho mbani hunu, ha tabu, eka kutsandza waabudiye Mungu, wo karadhi bo mwana hangu, ka kutsandza swali. Mwanadamu pvanu wambe kweli utsike mharo dahoni. Subutu wambe ze kweli dahoni. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. Pvenuwa. Basi Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hapveshwa ze aya hambilwa pvenuwa ye kweli bo Mtrume Muhammad. Wambiye. Eka wambwe kweli maadui ngwadjo ka wendji, ngodjo yengwa, ngodjo deziwa, hayina ndrabo ngodjo tiniwazo, hayina mbi ngodjo nikiwa. Pvenuwa bo Mtrume Muhammad. Ola Mtrume Muhammad haparo wandru wa Maka hatangaza, يا أهل مكة, enyi wandru wa Maka, ngamparao, ze kabila piya namdje. Ze kabila zundjiliana harimwa wo mlima wambwao Swafa. Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wasallam haheya harimwa mlima wa Swafa, hari salamu hawalauliya wontsi piya. Kadjara salamu ya kiislamu, wakanguro wandru piya, hawambiya, يا أهل مكة, enyi wandru wa Maka. Eka tsimwambiyani uka ho dingoni mwa mlima unu nilo pvanu, naheya pvo mlima dju pvanu, nyi nganyi pvontsi harimwa ushiwandza. Eka tsi ndo mwambiyani uka ho dingoni mwa mlima unu, ngapvo wandru wabala silaha, wandzo wadje wamuweni nyi wandru wa Maka. E mdjo kubali, au mdjo amba izo ndrabo. O wandru wa Maka piya ngwao pvala, kina Abu Jahal, kina Abu Lahab, wandru piya ngwao pvala. Ndeze famille ne watso famille. Wambiye Mtrume uka, ما جربنا عليك كذبا أبدا. Ya Muhammad. Karidja paro ulawuza, rawona namba ndrabo. Randzo suku rudjuwa wo Muhammad, kudja paro amba ndrabo. Mndru wa kweli, si huamini. Basi ndo wakati Mtrume yaka upvenuwa yambe, إني رسول الله إليكم جميعا. Basi eka nyi unikubali uka mi mwamba kweli mi kamba ndrabo, nganimwambiyoni uka إني رسول الله إليكم جميعا. Basi nganimwambiyoni uka randzi ndapvasa Mnyezi Mungu hasa haninka haninome, tsinikwawo utrume ngami mtrume wa Mnyezi Mungu hosoni mwanyu, ndje nimweshelezeni, nimrisizeni zembi, nimtriyeni nvu, mfanye ze ndjema, mdje mwende mwandje mbepvoni, mhifadhwiwa no mndro wa Jahannam. Ye kweli sa yambwa. Wandru wakahandza mtrume pvo yatsuka hamba ze ndrongoo uka pvanu tsarumwa. Wo muaminifu wedjao, apvaha ngwandzo yahime yambe ze kweli zidjiriyo, yapvo wo ndo wakati mndru wakohundre maadui. Eka mndru adaza katsurongowa, kapvatsi yadjo udeya, hutsodjo udandziwa. Sha eka uhimi ngwandzo wambe zembi, yapvo basi usa urende ha adui waho wandru watsohandza weshe zembi zivumbulwa. Basi ndo wakati ula wo mtrume hotangaza hosoni mwe duniya. Ra wanaume, ra wanawashe, ngwao hosoni pvanu. E mwananya mbaba mtrume, Abu Lahabi. La ilaha illallah. Badi uhoza, ka Mngu yengwa ne fami. Mngu narihifadhwi. Mngu nalekeze ze roho zahe ze fami zahatru. Mngu nawalekeze ze roho wake wema, wadoandza, ya Allah. Badi uhoza. E mwananya mbaba mtrume hadju hahimi. Mwananya mbaba mtrume, baba mdzima, mdzadze mdzima. Abu Lahabi. Hahimi hosoni mwe duniya, hakaushiya mtrume, hamwambiya uka, يا محمد، ألهذا جمعتنا؟ تبا لك يا محمد. Ya Muhammad. Ezi nde zaka utsongeza uripara udje udorambiya uka we mtrume. Hunguha, unguhe mihono yaho na yunguhe, unguhe. Hulaaniha bo Muhammad. Hunguha, unguha. Shonga shahaho, shonga na shihudunge bo Muhammad. Hosubutu djo ripare pvanu udamba runu kwa utrume. Entso djo ka pvanu mi Abu Lahabi, mndru mtukufu wa Maka. Abu Jahali nge pvanu mndru mtukufu. E mababa ko wahu watukufu wa Maka ngo pvanu kwadjeni kwa utrume. Udje uni kwa utrume wewe bo mwana yatima Muhammad. Ewe ndo. Wako mi mwenye mbaba hangu mdjuwe famiyi yahatru piya, emana natsuni kwa mimi ndo. Natsuni kwa mimi ndi. La ilaha illallah. Ipvanu mndru ngusikitiho pvya ka mtrume hanu kwa utrume. Ipvanu mndru kutsosikitiha heze neema za Mngu, Mngu nde udjuwa mnikao. Pvanu ngapvo wandru wendji Mnyezi Mngu nde utsunguwa, mkirisha ngawe yapvo ngawe baba ko ngodjulwa ngawe ndja. Pvanu Mnyezi Mngu nde utsunguwa, haina mndru ngena ze neema Mnyezi Mngu ako humnika. Mndru yatsi husudi mwananya ukaola haundru. Ipvanu eni mwanadamu ngena mbapvi Mngu yamnika ye mwanadamu. Eni mndru ngena mbapvi yanike. Abu Lahabi yahima ndiso nde mtrume, yepvo mtrume shewo hotrengweni ukahunguka mihono hulaani hawe tsi hindru we. La ilaha illallah. E mtrume hadeya, la. E mtrume haredjeza zila yadeziwa, la. Mtrume hadaza. E yaka udéfendre mtrume ndo wandru, la. E yaka udéfendre mtrume Mnyezi Mngu waye. Allah. Eka pvo nde mtrume Muhammad. Eka pvo nde mtrume Muhammad. Yaka humdéfendre tsi mwanadamu. Yaka humdéfendre tsi daika. E yaka udéfendre mtrume, nde yaumbe dunia waye Mnyezi Mungu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Haka udzubisa ye sura yinu yambwao Suratul Masadi. Tabbat yada. Mnyezi Mungu haka idzubisa yambiye wola kafiri wola no wandru wamdunga. Mnyezi Mungu idzubisa hamba tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Yiunguha, unguha ye mihono ya Abu Lahabi. Hangamiya, hangamiya nizo yafanya one ze amali no muluku wahahe handja shonga. Subhanallah. Angaliya laana tsizo zalaho mbinguni dzuba, tabbat yada. Yiunguha, unguha. Yangamiya, ngamiya. Yindja shonga. Yindja roho mbi na nkutsu yimenyeha. Ye mihono ya Abu Lahab, nizo yafanyao, neze amali no muluku wahahe wa tabba, zontsi piya zangamiya ngamiya ziunguha unguha. Mnyezi Mungu asa ngulaani. Havumbwe mihono ya Abu Lahab, sha yo tsi nde mihono basi, yo nde mihono ne ziungo ne ze amali na haina ndrongoo Abu Lahab yafanyao. Mnyezi Mungu hamba sa zindja shonga zangamiya. Ngosubutu ude Mtrume Muhammad, wendo. Subutu ude Mtrume Muhammad, ngodjo Mtrume Muhammad, wendo. Udjo kusubutu mde, ngodjo udo Mtrume Muhammad. Umtukufu yatukuziwa. Umri yatukuziwa, sallallahu alaihi wasallam. Mnyezi Mungu akaendelea ngwendo yoka, ma aghna anhu. Kazina humfaidisha hata maluhu, ze mali zahahe. Woyi Abu Lahabi, ze mali yazituma zontsi piya, ma aghna anhu. Kazina humfai, wala kazidja mfai, wala kazina humfai. Maluhu, ze mali zahahe. Wa ma kasaba, nizo yatuma. Haina mba ndrongoo yatuma duniani. Kapvatsi djo humfai hata na mba ndrongoo, tsi duniani, tsi akhira. Mnyezi Mungu asa ngumnikiyo ye décret ndziro. Mnyezi Mungu amwambiyo ka sayasla naran dhata lahab. Ngudjo ndjiyo harimwa wo mro wendza makaya madziro ya pvisao. La ilaha illallah. Sayasla naran dhata lahab. Ngudjo trilwa harimwa wo mro nele djenda hala ho mro. Ikao Lahabi ngwilona makaya madziro ya pvisao mro wa Jahannam. Sayasla naran. Sayasla naran dhata lahab. Ngudjo trilwa harimwa wo mro unu upvisao ulo mhali. Mnyezi Mungu narihifadhwi no mro wa Jahannama, yarere hure no mro, ba mro unu ngu mdziro. No wanadamu wa ghafili hane duniani, wanadamu. Kapvatsi undzwa bwele ditso one mwananya. Kapvatsi undzwa bwele ditso ishe ndrongoo za Mungu. Wandru wandja shonga ya Allah. Izi roho zimenyeha kapvatsi undzwa one mwananya vumbulwa. Haina mndru kutsomenye mwananya. Ili yadjo hundra shewo yeye wadiwaza wo mro wa Jahannam. Mnyezi Mungu hamba sayasla naran dhata lahab. Ngudjo trilwa harimwa le djanda hala ho mro lilo na makaa mahali ya pvisao. Wamraatuhu, ne mdrumshe wahahe. Ne mdrumshe wa Abu Lahabi wo yakao ambwa Hindu, ngudjo ndjo harimwa mro. Pvanu ze Hindu ngizo zindji wakati Mtrume. Ngapvo Hindu mdrumshe wa Abu Sufyan. Wola pvuwa wandru wakahuwa Hamza, wo hasilimu. Ze habari zanga ntso zamba izo zindru wa Hindu. Ngapvo Hindu mdrwadji ikao yahambwa Ramla. Hindu Ummu Habiba mdrumshe wa Mtrume, wo mdrwadji. Ngapvo woyi Hindu ikao nde mdrumshe wa Abu Lahabi. Udjo kaundjo harimwa le djanda la ho mro wa Jahannam. Mnyezi Mungu hamba wamraatuhu, ne mdrumshe wa Abu Lahabi. Hammalatal hatabi, ikao hado baliya nkuni na ziba. Yetso baliya nkuni na ziba, henda kazwa ndziyani, ili Mtrume adjo urware ziba zila ya rungwe mindru. Subhanallah. Mwanamshe shonga shetwani, ngutso bala ziba na miri, henda ta mro ho ndziyani, ili Mtrume adjo hupva. Henda udjo ka Mtrume ngudjo kopvira pvanu wa subuhi, henda kaza ziba za miri, ili Mtrume adjo urware ziba zila ya rungwe mindru. Mwanamshe shetwani. Mwanamshe woyi shetwani, mdrumshe wa Abu Lahabi woyi, shini shetwani mwanamshe woyi. Wamraatuhu, mdrumshe wa Abu Lahabi udjo kondja harimwa mro. Hammalatal hatab. Fi jidiha hablum min masad. Ikao hakana alama yatiyo harimwa ntsingo yahe. Ikao harimwa mro tsena ngudjo trilwa nkame ya ho mro wa Jahannam. Ngudjo trilwa nkame ya ho mro wa Jahannam yasasanyiwe nkomiyo. Wo ulime uroho hanyo nyado vurwa. Ye roho ro harimwa mro wa Jahannam. Ikao mdrumshe woyi haka usaidiye mdrume harimwa shonga. Mdrumshe yeka saidiya shonga. Mdrumshe nde usaidiye mdrume yake mwema. Nde usaidiye mdrume yare Mnyezi Mungu. Sha tsi mdrumshe utowa fitina na hwendjeza mbi, ile mdrume yatsire Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mdrumshe nde utowa courage mdrume hari Mnyezi Mungu. Ayizo dunga ye épisode numéro 4, ikao ngaridjoka hueleza suratu ya sa tsena, ikao leo rika harimwa Suratul Masadi, ikao vungu Abu Lahabi ne mdrumshe wahe, wadjo kondjo harimwa le kondo holo la ho mro, watrilwa nkame za mro, wadozungusiwa harimwa ntsingo zahao, wazunguswa harimwa mro wa Jahannama. Dunga ye épisode numéro 4 yahe chapitre, yahe le kondo holo lahe tafsiri yahe Qur'an. Mnyezi Mungu narihifadhwi no mro, yadjeleze famiyi zido wandzana, eka mdru ngengwa ne famiyi, mdru atsenge famiyi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.